tio ta biba Hulanda ainda. Mi tio yama Vladimir. E ta den The Riddlers. Hunto ku Chris Terek ku Urban Legends. Nan tres tabata un grupo, pero he done it all. Anto e ta mane mi mentor, dus seka dje mi mira, ok, esaki ta grabamento, ah e koki ta un mic, ah kiko kiko, ah no mi tin un train, ah rijmschema ta asina aki, estoy net. Ok. A, A, B, B, C. Anto e tabata, e ta produce till this day, he's almost 50 years old, but still, he still produces. Anto Tur dia mi ta sinta ku nan, ta manera, Ruman, bo ta bai bira grandi un dia. Anto manera, no, yo, ki, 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 yo, people ain't gonna know me, type shit. Bo ku manera, pero e tabata preparando mi mentalmente pa, so, e no ta gewoon zomaar un ko, ku ta manera, oh no, er komen, komen niet veel, veel dingen bij kijken, snap je? Sí. Hopi Sí, hopi mas. kos. Sí, dus, sí, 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 sí. E na muziek a kuminsa pa mi, anto mi ta kere einan si, ma echt manera kuminsa mira, ok, esaki ta mi prome kantika traha, wow, e ta zona heavy, e mi tin talento, ah, estoy nek, ok. Anto mi a kuminsa ku love song so, mi nunka no a bai otro Bakeda direkshonnan. email tambe den. Mi nomber prome tabata Winter Love. Winter Wow. Love. Ito cute. Ito Mi cute. tin di pre ku Winter ta Love. kos mi. Winter Love, Winter that's Love. fire. Symbolisch, I do like ah, mi that. denk het leuk. Yeah, it's good. Sa, den winter wat cozy, wat cuddly with someone. Exactly. En Yeah, e gotcha. imagen, e no tabata ke pa hende Ja. wou mi asina. Ja. Ja, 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 ja. Anto, e tabata muy moeilijk tambe, pasobra si mi kier a traha otro tipo di kantika, e nomber no ta match. No ta, ja. Dus, lego mai, e koe, pasobra ta Winter Love ku Winter Dough, wat ik. Anto mi ta Dough? mene, mi ta mene, nee, nee man. Mm-mm. Winter Keep it Dough as simple, in keep it- D-O-U-G-H? Dough as in, Dough. okay. Ja, ja. Nee, Ja. keep it simple en dus het bira winter. Gewoon winter. Sí, Yeah, no, winter is good. It's good. It's a good name.